M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye, tsekulani milomo yanga, ndipo ndidzatamanda dzina lanu. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ndi mitima yosinthika mwatsopano ndi chikhulupiriro cha moyo, tikweza maganizo athu ndi pemphero lothokoza kwa Mulungu Atate athu achisomo, amene chikonzero chawo chidali kutisandutsa ife ana ake. Kudzera mu imfa yotiwombola ya Mwana wake tinapulumutsidwa ku mdima. Ambuye Mulungu Mpulumutsi, tipatseni mphamvu kuti tikonze mitima yathu m'chifaniziro chanu choona, ana a Atate athu. Chaulere cha Mulungu wa Yesu Khristu, chaulere cha Mulungu mwa Yesu Khristu ndi chopambana. Kotero timatchulidwa kuti ana a kuwala, kuti tinyamule lonjezo la ulemerero kudzera kwa Iye amene zonse zimapezeka. Tikupereka kwa Mulungu mphatso yathu ya ife tomwe, mogwirizana ndi Mzimu Woyera. Ambuye Mulungu Mpulumutsi, tipatseni mphamvu kuti tikonze mitima yathu m'chifaniziro chanu choona, ana a Atate athu. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1. Ndidachimwira Inu Mulungu, mundichitire chifundo. Mundichitire chifundo, Inu Mulungu, malinga ndi chikondi chanu chosasinthika. Mufafanize machimo anga malinga ndi chifundo chanu chachikulu. Mundisambitse kwathunthu pochotsa kulakwa kwanga, mundiyeretse mtima pochotsa machimo anga. Zolakwa zanga ndikuzidziwa, kuchimwa kwanga ndikukuzindikira nthawi zonse. Ndachimwira Inu, Inu nokha, ndachita choyipa pamaso panu, motero mwakhoza ponditchula wolakwa. Simudalakwe pogamula mlandu wanga. Zoonadi, ndidabadwa mu tchimo, ndinali mu tchimo kuyambira pamene amayi wanga adatenga pathupi pa ine. Ndithudi, Inu mumakonda mtima woona. Choncho mundiphunzitse nzeru zanu, mundiyeretse ndi hisope, ndipo ndidzakhala woyera. Mundisambitse, ndipo ndidzayera kupambana chisanu cha mbee. Mundilole ndimve chimwemwe ndi chikondwerero, ngakhale mwandiphwanyaphwanya mafupa. Mundilole ndidzasangalalenso. Mufulatire machimo anga, mufafanize zoyipa zanga zonse. Mundilengere mtima woyera, Inu Mulungu. Muyike mwa ine mtima watsopano ndi wokhazikika. Musandipirikitse pamaso panu. Musachotse Mzimu wanu Woyera mwa ine. Mundibwezere chimwemwe cha chipulumutso chanu, mulimbitse mwa ine mtima womvera. Pamenepo ochimwa ndidzawaphunzitsa njira zanu, ndipo iwo adzabwerera kwa inu. Mundikhululukire mlandu wanga wokhetsa magazi, Inu Mulungu, Mulungu Mpulumutsi wanga, ndipo ndidzakweza mawu poimba za chipulumutso chanu. Ambuye, tsekulani milomo yanga, ndipo pakamwa panga padzalankhula zotamanda Inu. Si nsembe wamba imene Inu imakusangalatsani, ndikadapereka nsembe yopsereza sibwenzi Inu mutakondwera nayo. Nsembe imene Inu Mulungu mumailandira ndi mtima woswanyika, mtima wachisoni ndi wolapa, Inu Mulungu simudzaunyoza. Muwachitire zabwino anthu a ku Ziyoni chifukwa cha kukoma mtima kwanu. Mumangenso kachiwiri makoma a Yerusalemu. Pamenepo mudzakondwera ndi nsembe zoyenera, nsembe zowotcha ndi zopsereza kwathunthu. Choncho adzapereka ng'ombe zamphongo pa guwa lanu lansembe. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ndidachimwira Inu Mulungu, mundichitire chifundo. Chilimbi 2. Tikudziwa machimo athu, Ambuye, takulakwirani. Maso anga adze misozi kosalekeza usiku ndi usana, pakuti anthu anga osankhidwa ali ndi bala lalikulu, akanthidwa kwamphamvu. Ndikamayenda kuthengo, ndikuona anthu ophedwa pa nkhondo, ndikalowa mu mzinda, ndikuona anthu ofa ndi njala. Aneneri ndi ansembe akupitirizabe ntchito zawo m'dzikomo, koma osadziwa zimene akuchita. Kodi anthu a ku Yuda mwawatayiratu? Kodi anthu a mu Ziyoni akuyipirani m'maso? Chifukwa chiyani mwatikantha kotero kuti sitingathenso kukhala bwino? Tinkayembekeza mtendere koma sitidaupeze, tinkayembekeza kuchira koma tangoopsedwa kwambiri. Inu Chauta, tikuvomera kuipa kwathu ndiponso kupalamula kwa makolo athu. Ifeyo tidakuchimwiranidi. Musatikane kuti dzina lanu linganyozeke, musanyoze mpando wanu wachifumu ndi waulemerero. Mukumbukire chipangano chanu ndi ife, ndipo musachiphwanye. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Tikudziwa machimo athu, Ambuye, takulakwirani. Chilimbi 3. Ambuye ndi Mulungu, ife ndife anthu ake, msambi umene amasamalira. Fuulani kwa Chauta ndi chimwemwe, inu maiko onse, tumikirani Chauta mosangalala. Bwerani pamaso pake mukuyimba mokondwa. Dziwani kuti Chauta ndiye Mulungu. Ndiye amene adapanga ife ndipo ifeyo ndife ake, ndife anthu ake, nkhosa za busa lake. Lowani pa zipata zake mukuthokoza, pitani m'mabwalo a nyumba yake mukutamanda. Yamikani Chauta, lemekezani dzina lake. Paja Iye ndi wabwino, chikondi chake nchamuyaya, kukhulupirika kwake nkosatha. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye ndi Mulungu, ife ndife anthu ake, msambi umene amasamalira. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la Yesaya, Yesaya 53, verse 11b mpaka 12. Mwa nzeru zake mtumiki wanga wolungamayo adzasenza machimo a anthu onse kuti iwo, ambiri a iwo asadzapezekenso kuti ndi opalamula. Motero Ine ndidzampatsa ulemu woyenera akuluakulu. Adzagawana zofunkha ndi ankhondo amphamvu popeza kuti adapereka moyo wake mpaka kufa, ndipo adamuyesa mnzao wa anthu ophwanya malamulo. Adasenza machimo a anthu ambiri ndipo adawapempherera ochimwawo kuti akhululukidwe. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Mulungu mwini adzandipulumutsa ku msampha wa mlenje. Mulungu mwini adzandipulumutsa ku msampha wa mlenje, kwa iwo amene angathe kunditchera ndi mawu awo onyenga, ndi ku msampha wa mlenje. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera. Mulungu mwini adzandipulumutsa ku msampha wa mlenje. Chilimbi cha nyimbo ya Zakariya. Aphunzitsi, kodi mwa malamulo onse a Mulungu, lalikulu ndi liti? Yesu adamuyankha kuti, Uzikonda Chauta Mulungu wako ndi mtima wako onse. Adalitsike Ambuye Mulungu wa Israele, wadzayendera anthu ake ndi kuwaombola. Watiukitsira ife Mpulumutsi wamphamvu, m'nyumba ya Davide mtumiki wake, monga adalonjezera ndi milomo ya anthu oyera, iwo amene adali aneneri pa nthawi yakale, Mpulumutsi amene adzatimasula ife kwa adani athu, ku manja a onse amene amadana nafe. Choncho chikondi chake pa makolo athu chakwaniritsidwa, ndiponso chipangano chake choyera chakumbukiridwa. Adalumbira kwa Abrahamu atate athu kuti adzatilola ndi ufulu ku mantha, ndi kupulumutsidwa m'manja mwa adani athu, kuti tithe kumutumikira Iye m'kuyera ndi mwachilungamo. masiku onse a moyo wathu pamaso pake. Kwa iwe, mwana wamng'ono, udzayitanidwa mneneri wa Mulungu Wam'mwambamwamba. Udzapita m'tsogolo mwa Ambuye kuti ukakonze njira zake Iye asanabwere, kuti akadziwitse anthu ake za chipulumutso chawo, kudzera m'chikhululukiro cha machimo awo onse. Chikondi chokoma cha mtima wa Mulungu wathu, amene amatiyendera ngati m'bandakucha wakumwamba, adzapatsa kuwala iwo amene ali m'mdima, iwo amene akukhala mu mthunzi wa imfa, ndi kutitsogolera ife mu njira ya mtendere. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Aphunzitsi, kodi mwa malamulo onse a Mulungu lalikulu ndi liti? Yesu adamuyankha kuti, uzikonda Chauta Mulungu wako ndi mtima wako wonse. Mapemphero. Mayamiko akhale kwa Khristu Ambuye athu amene adatibweretsera moyo ndi imfa yake pa mtanda. Ndi mtima wathu wonse tiyeni timpemphe. Ndi imfa yanu tikwezeni ife ku moyo. Mphunzitsi ndinso Mpulumutsi, mwatisonyeza kukhulupirika kwanu ndipo mwatisandutsa chilengedwe chatsopano kudzera m'masautso anu. Titetezeni kuti tisagwerenso m'machimo. Ndi imfa yanu tikwezeni ife ku moyo. Tithandizeni lero kudzikana, ndipo tisawakane amene akusowa thandizo. Ndi imfa yanu tikwezeni ife ku moyo. Tithe kulandira tsikuli lakudzilanga monga mphatso yanu, ndi kuliperekanso kwa inu kudzera mu ntchito zachifundo. Ndi imfa yanu tikwezeni ife ku moyo. Wongolerani mitima yathu yogalukira ndi kutiphunzitsa kukhala wokoma mtima. Ndi imfa yanu tikwezeni ife ku moyo. Ndi imfa yanu tikwezeni ife ku moyo pamene tikupemphera kuti, Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Atate, mwini chifundo, dzadzitsani mitima yathu ndi chikondi chanu ndipo mutisunge ife kukhala okhulupirika ku uthenga wabwino wa Yesu. Tipatseni chaulere chotithandiza kugonjetsa zofowoka za umunthu wathu. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu, Mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu, limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen.